Eno di. Eko. Hello, lamsok norok jotono teisa ani kwtal video o. Tabok hinkhe ang horni mamui songna nai tongo. Aa rok swnamwi ako se paikha ang aa songnai, aa bai phulkobi songnai. Tabok hinkhe ang aa se sena nai tongo. Karai boksai rijak, tabok thok rwnai. Thok rwhla. Eko. Thank you. Kwchabo thok rw. Tabok hinkhe ang karai thok rwi rwkha. Daji bla ang. Dajak ya hama se ang da. Berema nai si ang daji hama se berema berema. Tabok hinkhe ang karai thok rwi rwkha, hinkhe tabok hinkhe thok dus tungna naikhe tabok hinkhe ang aa sernai. Tabuk hinkhe ang aa khiklai rwkha. Aa serna hinkhe kirijago tei ang mwkhang thok rajanani. Piyaj o twisa simi se rwdi, tei twi nirok ta rwdi hino. Aa serwi tongo. Ang khe bo khe mosorok tei piyaj rok ready khaina nai ta mui rwna bagwi. Mai se songwi khuna mai de tong naila. Mai rok bo khe rwna. Tabuk hinkhe ang aa rok serwi napaikha, normally khai se serwi nao, aswk baja kora khaidiya ta normal khe serwi nakha, hinkhe tabuk hinkhe ang eko mosorok rwnai ta o jaga o, hinkhe mosorok yokpraui phulkobi rok rwnai ta, hinkhe phulkobi rok rwi kutuk khe aa rok rwnai ta. Tabuk hinkhe ang o jaga o mosorok, piyaj rok tei risun rok rwkha ta berma rok. Ang hinkhe aa mui songphano berma ma rwo. Aa rogo bo ang berma rwi chao ta. Hinkhe tabuk mono tei swrapsa yokpra nai ta, yokpraui tarpore hinkhe phulkobi rwnai. Tei phulkobi no yokpraui bwtwi rwi rwkha, hinkhe yang khe mai boksajak. Hinkhe tabuk hinkhe mui bo bwtwi rwi rwmani kutuk gathok thalik thaisa chaina. Bo thalik thaisa rwna bukung motomani. Chini nogo thalik tongo kwbangma. Yang rubber sheet bo. Apple da. Tana apple bo hwno. Buko. Kisa kwphajak. Kisa misa kwphajak. Bwsa apple ma rwo. Eno di. Thumbnail ni bagwi photo puja khlai grana. Ang sita vlog rok khainani time maya, cherai bai ta hinkhe baby no bo waisa waisa hinkhe twi tukmani bwsa time maya tei vlog khainani. Hinkhe thangnai vlog bo waisa pura ang tok thwi cha hwnmani masa borok ano comment khlaio, tok thwino borok kunu chao kirima singcha hwnwi. Norok tok thwi rok majaya khuna, tok bahan se chai tongo hinkhe kunu tok thwi chaya tongo hai de, norok tok bahan cha khe tok thwi majaya de ba bwkhano hapai ta thwi rok hinkhe tei tok liver rok chaya de norok, tok bwskwi bwkhani pusa rok liver tongya da omo chaya de norok, o jaga bebak tok thwi hapai tok bwtha khe bujikha hinkhe tok thwi hinkhe baksa jaga o tok thwi bo phalo, tok thwi tok bubuk rok phalo ta. Chini yang ani yang para o se ang tok thwi paima chajak hinkhe ba yang hinkhe to ani bwsai tok tani se phala hinkhe ba tabuk aboni bagwi tok thwi rok chakha ta. Tok thwi, tok thwi rok no kunu khibinani kok kwrwi. Bwkhan se chai tongo hinkhe tok thwi khe chai maya de ba. Omo se ani kirima singcha rok hinwi comment khlai borok masa ang screen o ri rwano. Tabuk hinkhe ani phulkobi mui bo kutuk kha. Eko hinkhe tabuk hinkhe ang aa rok rwi rwsinai ta. Tabuk hinkhe ani mui rok karina se naikha. Aa rok khiklai rwmani kwrwi ta. Hinkhe tabuk hinkhe kisa som rok chanani. Thoka, ani mui hwnwi phano thoya ta hwnya. Yang khe mai bo kutugwi tongo. Mui bo songo, mai bo songo. Tei mui hinkhe tabuk kar sinai. Mai bo tabuk khulogwi rwsinai. Bwtwi hapkha. Tabuk khe mamwi rok songpai akui mai chai tongo. Wngkha. Yang hwnkhe vlog chai tongo. Ang baby ni hwnkhe ama nai tongo ta. Ani mui som nangjakliya ang. Ang som nangjakha. Ang som nangjakliya, ang khe som kisa chao nai. Som kwthwng chao ang. Mui rwjak phano som naima chao. Tabuk khe mai chawai akoi paikha, hinkhe baby hinkhe to thujak, hinkhe ang bo tabuk thusinai kwchango, markhe kwchango. Hinkhe thusinai, hinkhe jotono hor kaham, bini rok teisa khwna phungo malai phinai. Good morning, phung kaham. Chwrai kabsongkha, tabuk hinkhe ang phungni mamwi songna naiya. Tini hinkhe ang niramis, aboni bagwi alka songwi nanai ta. Chwrai bo bwchajak. Tabuk se mwkhang suipai bwkhnai rok kisa khalwi nango. Thwi bwchamani bwkhnai bo khalwi ko. Chwrai bo kabsongkha. Tongmani baba. Tabuk hinkhe ang mai mui songwi tongo. Eko yang khe mai bo kutukha, hinkhe mui hinkhe dal bo sai rwkha. Mai khe kus kutukha. Ang dal kutuk khe phulkopi kisa rwi rwnai. Phulkopi dal, dal rwi chanai ta. Dal simi hinkhe bo tamjani hai wngjak bwla. Hinkhe alok tong kisa ang omo bai alok song rwkha mui niramis. Hinkhe kisa no rwi rwnai. Ani bo simi bwlai se swkagwi tonpaikha. Tabuk hinkhe kuani dal o phulkopi rwi rwkha. Dal hinkhe to gura se wngwi thangkha. Dal no hinkhe to swkang khe se chana nango. Dal gura hinkhe se thogo ta. Hinkhe tabuk hinkhe ang bono thok rwnai. Thok rwui teisa bwtwi rani sinai ta. Tabuk khe mamwi songwi paikha ang, mamwi songwi se baby kabwi tongo se, baby no tabuk muthwi kapkha ta rwcharwi, hinkhe tabuk hinkhe ang mai chana naiya. Ani bwsai song khe borok alada chanai ta ang bai. Ang khe tini niramis bwla aboni bagwi. Satung tungya tini, tabuk hinkhe ang mai chanai kwchangmani sita. Eko mai khurunajak, mo hinkhe dal bai phulkopi. Hinkhe mo hinkhe moso baja khaimani ang. Hinkhe tabuk mairok chaina gana. Hinkhe tabuk mairok chai tei kise teibo ri rok sujaknai tongo, kwchang hinwi tamo khlainai, ri rok tongma sunai ni bini swtwi rok sujaknai tongo ta. Hinkhe mairok chaina gana. Sari kaham guys, tabuk hinkhe ani kaisa parcel phai sopai hinwi omo nana thang tongo ang. Tini sadong situng yaski kwchangmani tei sailap kwrwi. Niko. Ha. 200 koto? Tam bwsai tongmaro dogan ya da. Nai do. Online do. Ei number. Eko. Nana naithokno saimaya. Mo hai. Naithokjagwi namani ta. Bahai jani wngmano. Norok nana naithokjak bai sabai di do ang screen rwi rwana. Boi hai dami dami ri rok bo chumui maya ba omo hai rok ma chum ta. Bazar o bo thang maya hinkhe ang hinkhe to cherai bai. Aboni bagwi online rok mang najak ta. Meesho, Flipkart omo hai rok najak ta. Eko bahai naigadi. Naithokjakliya. Chumui naigani kisa. Eko. Bahai. Yak to kisa lusung thangkha ta. Bwsak rok khe thik tongo. Yak to simi kisa hai khe khlai khe ko. Bahai wng tong. Yak to simi kisa tamjani hai chajakliya. Tabuk khe horni mamwi song tongo ang. Phungni simi niramis ba ko phulkopi thok rwi songwi tongo ta. Kunu phano rwjakya, moso simi rwjak. Piyaj rok chaya ang. Niramis phano ang piyaj rok chaya. Bui baksa niramis cha phano piyaj rok chao, ang khe chaya ta. Mai hinkhe songwi paikha. Kita mui mon khe mai se chasinai.